Angka damang, dainang, dohot sude angka na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Horas ma hita saluhutna. Au Pastor Markus Manurung, OFM Cap, tongtong do ro mangibati hita, laho pabagashon angka hata ni Tuhan di minggu na somal na paopathon taon C. Panjaha parjolo sian panurirang Jeremia bindu 1 ayat 4 sahat tu 5, ayat 17 sahat tu 19. Panjaha paduahon, surat parjolo Apostel Paulus tu halak Korint, bindu 12 ayat 31 sahat tu bindu 13 ayat 13. Barita na uli sian Lukas bindu 4 ayat 21 sahat tu 30. Aha do impolana? Panjaha parjolo sian panurirang Jeremia patotahon songon dia panurirang Jeremia dipillit jala dijou Debata. Di tingki di bortian dope si Jeremia nunga dipillit Debata ibana. Ai sian Debata do parjolo panjouon i. Alani i do dihatahon Debata do tu si Jeremia na ingkon dongananna ibana saleleng ni lelengna. Dihilalahon si Jeremia do na Debata do haroan ni panjouonna. Alani i, tung sura pe godang angka hamaolon, ambatambat na niadopan ni panurirang Jeremia, tongtong do diurupi jala didongani Debata ibana. Di bagasan panjahaon paduahon, dipatuduhon Apostel Paulus do impola ni panghobasionna, i ma na marojahon di haporseaon, holong dohot panghirimon. Ingkon adong do holong di panghobasion i. Molo marojahan do panghobasion i di bagasan holong, ndang tubu be arsak, ndang adong be bangko na mangkolit, ndang mangimburu, jala ndang na laho adong be ginjang ni roha. Panghobasion na marojahon di bagasan holong sai tongtong do manubuhon bangko jala marparange na denggan, jala ndang na sai mamingkiri haringkotan ni diri sandiri, ndang parmuruk jala ndang na sai mangalului hasalaan ni angka donganna. Barita na uli di minggu na paopathon taon C on patotahon tu hita taringot panghobasion ni Jesus tu sude jolma. Tung sura pe ndang dijangkon Jesus di huta hatubuanna. Alai tongtong do dipatuduhon Jesus panghobasionna i tu sude jolma. Jesus na ro tu portibi on ndang na naeng tu sada punguan, alai tu sude jolma. Nang pe rupani halak Jahudi sai tongtong dirajai pingkiran na holan halak i jolma na tarpillit. Holan nasida do nampuna haluaon na sian Debata. Dietong nasida do holan nasida na tarpasupasu, jala mangkilalahon Debata i, i ma Debata nasida. Alai molo Jesus naeng manghobasi saluhut bangso umbaen na ro tu portibi on. Sada impola na boi sipahusorhusoron marhite angka panjahaon on i ma dipillit hita laho manghobasi sude jolma. Hita dipillit laho parsidohot manghobasi aha naung diulahon Jesus. Jesus mangkatahon hasintongan tu sude jolma, ndang mardingkan, ndang mamereng rupa, jala ndang marbolakbolak. Hita tarpillit jala tarjou laho manghobasi, ndang na laho mamillitmillit ise manang aha na naeng sihobason. Hita ndang na holan manghobasi saugama, sahorong, sapunguanta. Hita manghobasi ndang alani adong pangomoan. Tu sude jolma do taulahon panghobasionta, na so mananda rumang, na so mananda ise paradongan, na so mamillit dia na mamboan hasonangan, na so mandiori dia na mamboan las ni roha. Tu sude jolma do tabaen panghobasion dohot pangurupion. Naeng ma nian tahobasi tu sude, ndang mamboan pangomoan. Ingkon taurupi do angka halak na so marugamo, na pasti ndang na laho mambalos aha na talehon. Alani i do panghobasionta parrohaon, pangantoion, ndang na holan tu angka dongan na jonok. Ndang holan dongan na mambahen hita sonang, alai tu sude jolma do na so mananda rupa, na so mananda horong, na so mananda ugamo, na so mananda parhundul, jala na so mananda haadongan. Bangko na do i, sai adong do jolma manghobasi sada sihobasion ala ni pangomoan, manghobasi ala na manubuhon halaras ni roha. Ala ni i do hita halak Kristen dijou, dipillit naeng tu sude jolma na so mangetong-etong angka paruntungan. Na ringkot di hita Tuhan na marimpolahon holong, haporseaon dohot panghirimon jala patar di bagasan panghobasionta. Ala ni i do naeng ma mamparbuehon hasabaron, ungkap mangalehon, hatop mangurupi, ndang mangimburu, ndang sai patuduhon ginjang ni roha, pantun jala ndang mangeahi paruntungan, siding sian parmurukon, jala ndang sai mameop hasalaan ni angka dongan. Porsea do hita, ndang dipasombu Debata hita mangasahon dirinta sandiri, alai tongtong do didongani jala dipargogoi Debata hita. Tung sura pe godang angka ambat-ambat, parsorion, silang, anggo Debata tongtong do mandongani hita. Songon dia ma Debata na mandongani jala na mangalehon hagogoon tu panurirang Jeremia, songon i ma nang tu hita Debata tongtong do mangalehon pangurupion tu hita. Sai anggiat ma hita angka na tarjou tongtong patuduhon holong, haporseaon jala panghirimon. Jala sai anggiat ma panjouon ni Tuhan i tu hita tapatuduhon tu sude jolma. Porsea do hita na Debata do tongtong mandongani hita. Tuhan ma na mamasu-masu. Amen.